Ҫак кунсенче Мускав облаҫӗнче спорт туризмӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Унта ҫӗршыври 23 регионти 160 спортсмен хӑй пултарулӑхне кӑтартрӗ. Чӑваш Ен чысне ӑмӑртура 10 спортсмен ӑнӑҫлӑ хӳтӗлерӗ. Медаль пухматӗнче тӳрех тӑхӑр награда, пилӗк ылтӑн, икӗ кӗмӗл тата икӗ бронза медаль. Ентешсем паян Шупашкара таврӑнчӗҫ. Туризм тесен пурте тенӗ пекех уҫӑ сывлӑшри кану пирки шухӑшлаҫҫӗ. Спортсменсен йывӑр кутамккисене курсан вара ҫак спорт тӗсӗ пачах та ансат пек туйӑнмасть. Виталий Кондратьевӑн куҫса ҫӳрекен кубокӗ мӗне тӑрать. Ӑна Чӑваш Ен ушкӑнне Раҫҫей чемпионатӗнче пуринчен хастар пулнӑшӑн панӑ. Сергей Кузнецовпа Андрей Львов уйрӑмах палӑрнӑ унта. Пӗччен тата ушкӑнпа вӗсем тӑватӑ ылтӑн тата икӗ кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Именно в общекомандном зачете. Ушкӑнпа эпир нихӑҫан та кун пек лайӑх кӑтарту туманччӗ. Пысӑк регионсемпе, Мускавпа, Питӗрпе тупӑшма йывӑр пулчӗ. Вӗсен яланах хутшӑнакансем нумайрах. Ҫапах та эпир пӗтӗм вӑя пухса мала тухрӑмӑр. Хӗрсен йышӗнче Анна Карпова палӑрнӑ. Паянхи ҫуралнӑ кунне спорт маҫтӑрӗ пӗр ылтӑн тата икӗ пӑхӑр медальпе кӗтсе илчӗ. 10 ҫул ытла ӗнтӗ туслӑ вӑл ҫак спортпа. Ну, потому что он интересный. Ҫак спорт ҫав тери кӑсӑклӑ. Кунта эсӗ пур енлӗ аталанатӑн. Тӗрлӗ йывӑрлӑхра хӑвна тытма вӗренетӗн. Вӑрманта та карта тӑрӑх тӗрлӗ пунктсем тупма пӗлмелле. Манӑн пӗтӗм пурнӑҫ ҫак спортпа ҫыхӑннӑ. Канса ларма спортсменсен пачах та вӑхӑт ҫук. Авӑн уйӑхӗнче каллех ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва тухса каймалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Валерий Резюков.